Kardon pini news fast karbiangan birta thanjibam nilisami somjalening lengpi apransi birta ketipen arjikta Ahoy long kidoso aputhak arsik pen puthot maike padopon thu KFS atum therang ke mai kang nipon West Karbiang long pen rang sina sarpo award mati nong e kachapalong don Believers Eastern Church atum first youth convention pamanpon KSA Hamran District Committee Indeng Kep Annual Conference TV Ponjia Phan Tirikam Amai Keseng Ponjia Phan Kachasik Meghalaya Asor Ahoy Kidwara Phan Kapadoso Jojok Kasik Sak Ajok Rongara Tum Tong Sekot Kedam Tang Niphai Inquirer Therok Arni Mai Padosi CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be Lapen Local NSC Rina Terang Piatuma Phan Niphai Thongkep Arni Ahoy Akarbi Arat Akising Puthak Kachi Thanji Kachini Japhan Chopha Chohang Ponlo Bonta Halabangso Kachopha Pon Ateng Chunun Edatsi EM Rup Singh Keron Border Chairman Richardson Hansi Lapen Socheng Development Block Chairman Agustin Hansi Atum Ansi Adin Aklong An Humri Humpadanglo Kachengki Kachethana Porahut Agustin Hansi Pen MSC Rina Terangpi Nangkechitong Dun Un Edet Alam Aputhak Thanpaklar Lapen Halapu CM Tuliram Ronghang Lapen MP Horen Singh Be Atum Kirang Un Edet Alam Aputhak Tehrita Border Chairman Richardson Pensi Radaphan Thanpaklar Pen Aning Pangsamlu Kachengki Kachethan Amai Kapadopon Along Rongara Tum Pen Pinang an ahoylong Hising Kipu Lapen Aning Kang Samsi Alam Hui Iam Piron Asang Hothan Chethan Dun Lapen Chepaklang Dun Karbiang Long Arlo Jangsi Nilitung Kedu Lang Puluteng Pe Nilitumaphan Paching Thor Amona Nang Patik Putri Lapen Nang Langret Nangji Lapen Nilitung Thir Kluk Thir Thik Pensi Ahoylong Goji Lapen Langkeroi Arong Jongsi Meghalaya Arlu Ansi Dokok Lang Pulutung Karbiang Long Arlu An Nilitung Nang Ceterek Tuji Pusi Rong Abidipi Acunbang Creswell Inti Dan Kacimidun Labangsu Angbong Kacingki Kacethan Alam Alun Ateng IM Peron Asang Hopen Atipi Alam Engrit Tinsi CM Tuliram Ronghang Along An Kachengki Kachethan Dam Long Jawar Sai Aphan Non Thang Thang Acheklu Kecheng Pen Niphai Kep Arni An Angbong Ahoy Kidu Langkeroi Arong Arat Atumaphan Chechak Tekan Thang Thang Acheklu Phewore Cheklu Tarik Si Pen Tarik Ke Bata Nang Tum Chesiko Nang Tum Ke Dam Ke Bang Ni Tum Nang Sipo Thek Chetong Nei Bang Ke Molam Ta Than Lo Hok Lo Li Tum Diskule Chetong Na Jambarong si toni, dia jambarong si toni gitu. Nih, tapi nanti tu MDC tadi nampo, border chairman dopo. Penal itu ketogi ke langgi ke tungri angkota, alang di jambara lawan diri tu pen di kita. Hanu pun di tong dah kata po. Kalau so kita tong hut bangsi, nih, kalau so kita tong hut ketok alu bangsi itu mudah dili tanah bangke bertaja boy nih. Lang Hempi Pen News Fast Apherangke Onarson Timong News Fast Karbiang Long Pini Arpoi Niphai Thongke ba ACR Dokmoka Forest IBLong KFS Atum Pherangke Amai Kephapon Pherangke Amai Kephapon Alam Theke Non Malom Atlet Alamarjan Aphan Rangsina Sarpo Film and Vlog Artist Award Kipia Puthak Social Media Long Penang Anatum Ningkang Samsik Kachepaklang Puthak Sik Bangso Mai Kephapon Lu Alang Itung Kethan Ponatengke Bangso Award Mate Nong ekipi pe aprang preview committee tongsi langji lasothi certificate piponpo bangso philote rat angu one way aprang sitamik nong epi pajir on bangso nong ekipi kapajir kangwai pon aron lakhe kedamtang surihini ra kep aningkan penta klem bompang bom pusi pachini pon
sonsi KFS amai pu thuniram kiso ahin pen kaningji ponki alangli pen kabonda pon gusubipo alamarjan sitame rat along wangre pransi long elong ponlu lapen sonsi Assam along Kiklangpon Village Rockstar Sitami Rat Angno Wanwe Prangsi Long Ilong Ponlu KFS Achung Bang Dilipi Ahin Pen Sitami Kapaklang Ponke Kedamtang Sirihni Runner Kep Aningkan Hai Imu Alamarjan Sitami Rat Angno Wanwe Prangsi Preview Committee Aphan Paklang Dep Pen Certificate Longsi Cepati Don Longlu Sitami Hala Swaning Kanabangke Bangsu Alamarjan Nong Ilong Don Dedetlu La Sopotsi Hala Bangsu Lahai Alam Klang Kedet Tahai Pupusi Ning Jepon So pajir dera phi kothorani pe nilitum social media lo pedangan alam arjulong lo umame ke mesen potum dolo ke henu potum ta dolo sita inut bahini e bang si la so awards fan khamkhe ason si litum thek lo social media lo la so alam bang ke ka khamkhe cheng ke la hen lo je Asia cinema Asia film release le aprang le koson si competition long kidun long lo ba koson si nong e kelong ko release nai sita la nong e gipi competition ke release le alamawi la ke release le noi sita jong si a film a quality mesen ba jong si sensor certificate long lo te la ke competition long dun long lo ba sipati dun long kapre ka comment kipia jo athema award ke du mupen pu president athan lo film fare award du pine national award du lasi award ke along tin se aron kapre la son bang du tahai lasi non dak jitu rangsna sar pu award aron be ke bangke ke thegong long bang la halo revi kumti sarwiya dolo pulo tang de alang tum ke lang po lasi pas da ke public ke lang le po bangke ave ke dam tang son nak thak 2018 aninkan ha imuala marjang stamela pulo hala ta preview kum rat paklang gelang sa preview committee sarwiat ke adeta teng pen bang long lo so teng hala ta award long chipati dun sita hala ke long pon pedet masi so best film long le der masi so lam ki bang le tai ne pini sta non bang ke kopi ko sondong rat tum ga mat halo ne so bang ke lasi niltum film society hin ben ka chinia teng ba ke klem pon vera teng klardak pen bang ke lahlo lasi ka do verat phanta tum klardak me pa chini ke launch ho Number 25 Nilip constituency angkang Chukuhula Block asai hempen Chukuhula Thana Kachilenga Tawar penangan ajak dingklui pen Tawar kabe kaching thur kabe thedung dolo Congress government kacharia hutta Tawar ke selam jiaphan hukumalo pilo bonta ke klematum kapatang tedet ajok sirongarat kachileng sungnanglo api BJP sarkar nang chelar thusi ako nilipta chingthur nangji Tawar minangji pura sarkar kacharia tum mathasi Tawar ke selam jia hukum alo pilo sonsi nili blok asai hempen sangtilang sa Chukuhula Thana road adak paselam lobonta ningjuk memia bangke Tawar ke selam ke pasa oi poya jok interlocking atawar angkrakta dowangbum chingkoi mimi anpin anparta contractor ta amena sai kachelang jia phanta chewangwe pusi rongara datun pen nang pachinidun lasi local MSc lapen MLA Dr Numul Momin atung chelang dunra selam pitang tangke pami muchot asonte pusi ongdung Chukuhula raratung kachuning ripon lapen lasona sai ke open ki klemji pulote apranga tawar ki mimi atengsi ceman rong loputa perangke thengno hadagarat atum ning ipung cepaklang du side ke bunai cluster kurita nani tumna teknologi aku lang tamni aku lagi chainong na dong phun un gari motor ke dong dam phun un ita koi rai te chainong na dong phu usuma na dong phun te ko pilo ke tuwal lagi tuwal lilu lagi inglong ridam tuwal ni di tumanang rong system mangela bangke cibunai thunangi nani ni tumta arni se manne inglong ridam ke la le ang kam si bunai chot kali ni tum ke lagi highway binak busi ni tumta sarkar ajar ju borpung tarapung atum dala hi sarkar ke bang selo ako bulok ta dakdo biju ketui daktor pakuni ta daksido erpo la sidang bangge la si misente nani tum han chuningri lo lake nilipen perangke Robinson Terang News Fast Karbianglong Keroni Agriculture
IBSI Hemalong KSA Hamran District Committee ahin pen ke phapon non kibangji thang niphai inquiry troxy inquiry nerkep arni KSA Hamran District Committee Annual Conference Kheroni along ke do ponje phan tirikam amai keseng ponje phan kachesik kachidang pon bangso tirikam amai keseng ponje phan kisik kedang pon amai long Ramsing Tokbi Maipu KSA Hamran District Committee ahin pen Maichari pon along Barim KSA Klembang Sar Singling Lokheswar Kathar Barim KSA Klembang Sar Ikrongphar Barim KSA Klembang Rensing Teron Barim KSA Klembang Samson Inti Vidya Singh Timung Social Worker Lapen Joyram Kathar Reporter Keongdung KSA Klembang Phu Klembang Phetum Chitong Dun Pen RD Chipidun Renti Lapen Labangso Amailong Kangwai Pon Bom Ahut Barim KSA Klembang Sarsing Inglengaphan Convener Arpu Pek Pon Lapen Lokheswar Katharaphan Joint Convener Arpu Pek Pon Det Aphi Angton Bangphu Arpu Ke Non Kibangji Thang ni Thai Kethom Arnisi Mai Kepadok Pona Hutsi Pek Pon Thupo Puta Pachini Pon Kheroni Pen Rensing Teron News Fast Karbi Anglong Non Malong Sophan Beer Time Tongsinan. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Beer Takang Tonpen Nang Chiroi Thulo. West Karbi Anglong Amri Constituency Kapalo Ulukun Chialong Kedo Amri Block Arlo Kedo Public Information Center Ahem Kikim Japan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Tender Pidet Aphi Contractor Atomabang CM Munit Po Alam Pen Kam Hai Huita Saike Oirenti Labangso Public Information Center Ahem Kikima Contractor Manim Teron Pipusipu Amri Hawaralong Sorkar Pen Development Aputhak Tender Along Antame Kam Mesenpu Theklongle Amri Arat Kapaki Upwajok Tong Lason Keklem Maputa Mathamimi Kilu Kilom Ahawar Putong Aningalu Dokokloma Lason Aningalu Dokok Penajoksi Kam Heihui Kachoklem Anta Klem Pamimisi Patang Thekherek Akam Heihui Dopik Khangjang Amrita Karbi Anglong Arlo Amen Klangdong a constituency lo tangte kopisi Karbi Anglong Autonomous Council Penta Kilang Pangkri Bomdo Non Malom Dipu Hawar Malom MP Pen Danglok EM MSC CM Atom Kahumri Damdo Bom Lapen Kopisi Amri Hawar Ke Kahumri Asai Tengpon Pe Lapen Department Amukha Avedet Loma Non Malom Emily Kilik Ahod Nang Kahumri Chotke Vote Nang Kerek Chotke Amriarat Kroy Tek Thelu Lapen Semi Langdang Radaphan Pachong Hong Prongke Chok Chilu Emisi Kilik Ahod Tami Tangka Pen Rat Asophan Amek Kebang Hor Ok Pen Ke Chok Chilu Nonakai Ke Anutin Tami Kam Khengnu Kapachatangji Joypik Kam Kimi Pulute Mimi Pusi Pupu Lasso Kipupen Ajok Keklem Abangpu Atum Aninki Oi Avedet Nangji Ompenai Pen Perangke David Singh Teron News Fast Karbi Anglong 16 number Nomati BJP SC Morcha Pen Cycle Rally Padopon Bothunga Jipen Rally Pangcheng Ponsi Denarong Patua Klam An BJP SC Morcha Amaipu Dibes Ghosh Pen Cycle Rally Padopon Lasso Rally Along Kachetong Don Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inhu East Karbi Anglong District Minority Morcha President Tobin Teron Nomati Mondal President Juti Timong Atong Chetong Dongsi Bothungaji Mate Parokua Pen
denarong pathua klam an cycle vekdun si RDP dun এবাৰ নিৰ্বাচন আজি জেনেকাৰ এই শক্তিশালী দি চাইকেল চলাই দি আহিছে আৰু এবাৰ নিৰ্বাচন আজি আমি দেখি পাই গৈছে যে আমাৰ নমাটি মণ্ডলৰ পৰা আগৰ জেনেকাৰ কাম কৰিছে এবাৰ ডাবল কাম কৰিব আৰু এবাৰ আমি একদম বিপুল ভোটত আমাৰ নমাটি মণ্ডলৰ পৰা জয় হ'ব বুলি okereng pen dorsing terang news fast Karbi Anglong atumi pen pangcheng ponsi piniki jutsi mate angdung kiti Believers Eastern Church kichengsi youth convention dokmukak paharlen along pamanpon jai mekateng pen ada por phai crazy along pen manpeng kedo re father namfurai khumba lapen alang liri sanghwa tumaphan kangthum karni risoi jangatum pen klempon la sohut haflong district risoi jangatum pen praise and worship Japon Bible kapor hipon Chandan Jenson Rupta terang piatum por hipon lapen lun ki jume kilun pon dokmuka pen mindar terang lun pon lapen aluhi sarpo tumaphan pohoi pak pen archupon lapen birta kimi Rev Father Nampurai Khumba pensi youth arise and shine as light in the world pu athepi and pon pen klardak alamthe than ponsi peneng ingdengisi mate kechengsi youth convention reasoning suatum nengkan sek amaipi kapaman pon ingsam jin pen lapen mesen pen pachun pon karbilam kan arjanalong ceparjan dun mohuri dera lapen harmonia derapi alang litum kaceparjan dun kacepaduk pik penajok rangsina sarpo award cepalong dun Nijang Karbianglong rongkuroi arong pen aphu pen asu lamkan arjanalong ceparjan dunsi rangsina sarpo award lapen bangso lamkan arjan amen laki paiko akang honpu along pen mohuri dera pen best jori award lapen harmonia dera pen best child artist anong I mate award cepalong dun alang ni mohuri dera pen shooting cheng afilim mate lamkan arjan ke patong kolo Aduntu Donbarim Kethom Archak Pli Nikai Ari Lapen Paipo Kanghon Ceparjan Dunsi Rangsina Sarpo Award Cepalong Dun Lapen Alangli Arongamen Laki Rongkuroi Pirangketum Kahomri Damahut Alangli Pen Nangkithan Dun Atengke Non Kirang Jilang Lamkan Arjanalong Ceparjan Dun Thusi Ansusi Bor Ipon Bomalang Lapen Ansusi Nongmi Kiwanji Lang Puta Nang Pachini Dun Dongkamu Kampen Komol Kathar Lapen Jengkha Pen Povitro Kathar News Fast Karbi Anglong 20 number Singhason constituency Duardisa Mauza Angkang Bolom Komaji Mate Bukulia Police Station Kiparlo National Highway 36 Atawar Piadung Het Kedo Karlitang Lunse Ronghang Arong Angdenchit Thiri Amen Ken Pen Longle Kachithi Kacharwo Sayalam ki apong bertak langdet api puthot longki terang ausupo sona sing terang amethang ahem along amat pherangki amai phaponsi ningduk mekri meklang pensi lamklar ki pipontu alamthe lang itha nangji ta thek thada loy ning handuk du chuang ma dasi alang victoria tuliram rang hang sar si am sar phang ta meni li ni klong pen chonengri la nili tumalong le alam ki bang a hok pet panang sai pinang ji pusi alang le tuliram rang hang sar phang ta meni li chonengri le Fuloni Revenue Circle ke parlo manai terang piarong lunse rong hang arong lapen angbong teron arong arat tumaphan British chari akaya hutpen mate World War II hutpen kedo barim tektik abangpu langtuk terang ausopo longki terang ahin pensi arat tumaphan kachinghon kachijinso pachik pik ajok chiriner kep alongle thiria phan pura panongsi pekdetlo lasinon kedo thiria dungarai adang kedo an angton alongle pangrum pet chiri krikethom adang alongle abangke thiri apharman alongle kalipusi pherangke athengno lamtra pipon lasi thiria men pen bang inkoira isi members thiri langpata committee kachekrong abang phuatum chingbai pahemso joypen pata ke klem chonghudat ke chedon dun thekche pusi longki terang lapen ausupo sona sing terang lunse ronghang arong asar jana sing ronghang atum pherangki amai phaponsi lamklar chipipon
Perangki amai ke Paponalong, United Protection of Karbi Anglong, UPKA Lapen, Lumbajang Youth Development Committee LYDC, Asong Atumta Chetong Dunsi, Karbi Anglong Autonomous Council Pen, Longle Alamki Kacharwo, Sayalong, Langchari Dunra, Ahok Pet Longle Ahempu Vek Abangpu, Apan Pangtek Pamesi, Longle Ahempu Apan, Ahok Pet Akang Sai Pivek Nangji Pusi, UPKA Lapen LYDC Asong Atum Ahin Penta, Perangki Angno Lamte Cepak Langdun. Thang lam vipin pen, pupong bong boja bujang bong pen, arki cepa vipin pen cepahong tanang ne, celang isle tanang ne, atike kedam tani kuson si mesen manon ne prang wangi ta mesen angji, la foreign men pen puk kaiding pi celang isle raji tanang ne, ili tumong bong cepa sung tanang ne, karbi yanang bong pu phanta jinso me, ongle malik tamanta. Manja Pen Dilip Hanse, News Fast Karbi Anglong. Pinia Berta Lan Sepajut Iklo, Domit Hakmet, Kardom.